Seachtaine cuid go scéalta na seachtaine seo Tuairisc. Seachtain inar tháinig údarás na Gaeltachta os cóir chuiste airtas chun tusaíochtaí na heagraíochta phlé. Curchaúint bha ábhar faoi chabad le linn na cruinnithe, idir ról an údarás mad le cuasaí tíochtas an Gaeltacht, ó thógra fáic na mara a go na mara, agus a phleanana don Ghaeilge a bharbert na hinseachta sirga. Cheist na tíochta dúirt príomhhaimneach an údarás Tomás Sechan gan lechfí le héonchóirí breise a thuirfí don údarás sa gcóras pleanála nó a dógáiltíthe, ach go gafaí duna cínsa nach gurfaí mail ar tholáthir tíochta. Pléich cuasaí gnós an Gaeltacht san againn scéalta sa trá nua aglaimhithe agan, paiste cainte le heile ní hé. Bhí heile na cainte an seachtain seo le Peadar Leonard ó Chulé, bunathair an chomhlachta sa bheith fholláin. Leabhar Peadar faoin nó faoin Gaeltacht agus bhí céir de Severán. Bhí agra nua agan san fud sport chuma agus dar cnéidirlín chun súlchan cíneachab chluichí mór pelle an zéir seachtaine agus bula faoi thuairm tucha céamhhaigh dolarráid go dtí cluichí leithcheanna na héireann. Tá na podchrailtaí sin fáil Tuairisc agus freisin Spotify agus Apple Podcasts. I gcuirsaí ceol, déadmhí go neamsirfí an chéad ní cap eile mail feirse im léana agus é fógar go bhfuil comórtas don rapcheol a measc na comórtas nua tá bertaí de airachtas na saona. Fógurch le déanaí go mbeidh comórtas nua rapcheol an do dhaoine ógam léana, chumá le comórtas áireachtain le tunnach an gitéir do dhaoine fásta agus comórtas chóircheol do ghaltaí bonscoile agus meánscoile. Reachtal oibrithe ó ollscoil na Gaillimhe agóid a Gunamara an seachtain seo, agus iad cur gunne aon nasc atá ag an ollscoil le hinsúsaí Israel I bhíneise an chogaí an Gaza. Tá láiste na tríóide ar cheann den hallscoilena a bhris na nascanna a bhí acu le Israel ó thosa an coga in Gaza. Tá na scéalta sin agus go leor eile Tuairisc.